Beni burada arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma anne. Ağlama. Kaç zamandır yüzüm tıraşlı. Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim kulağım kirişte. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Bugün görüş günü. Günlerden salı. Islak sarı bir yağmur. Ülkemin neresine bakarsa ay. Orada yitik bir anne ağlıyor. Sen aralıyorsun yağmuru, acıdan sırılsıklam alnına siper edip elini, sonra bir umut koşuyorsun, yüreğin avucunda ısırırken çırpıntı gözlerini. Ah verebilseydim keşke, yüreği avucunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Koşma anne, birdenbire batacak olan düş denizinde yarattığın umut sandalıdır. Oysa benim için gece, ışık hızıyla koşan, kısa ve soğuk bir zamandır. Bu yüzden boğuk seslerle geldiler bir şafak, uykusuz, yorgun ve korkak. Sanırım baytardı, yüreğimin depreminde Richter ölçeği çatlarken ölebilir raporu veren beyaz önlüklü doktor. Boş ver Hipokrat amca, üzülme ne olur. Sen de anne, sen de üzülme. Hücremin dört bir köşesinde el ayak izlerimi, ciğerlerimde yırtılan bir çığlıkla hazır beklediğim ve korkunç bir sabırla birbirine eklediğim korkak kahraman gecelerimi, düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sıradakine usulca açılıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i düşün anne. Hala kanaması nedendir faşizmin göğsünde, utangaçlığı bile vuramadan yanaklarına yasının, 18'inde ölümüne pervasız yürüyen ince bilekli, çıplak ayaklı Tanya'nın. Denizi düşün anne. Her Mayıs şafağında uzun uzun döverken dar ağaçlarını ve o şafaktan doğma 11 yaşını çiğneyip çürük yürüyen çocukları, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. Sıcak omuzlar değerken omzuma, buz üstünde yürüdüm yıllar boyu, bayraklar ve türkülerle. Kopunca memelerinden o mükemmel yaşama, kurşunlar sıktılar alnıma, açık alanlarda ağır. Kartalların konup kalktığı yalçın kayalardan biriydim. Ölüp dirildim yeniden güneşli, güneşsiz akşamlarda. Mutlu yarınlar adına, özgürlük adına, ekmek adına. Üstüne vardım kuyruğu kanlı itlerin, dirilip dönmesin diye uğraşmalar. Tahtadan atların boynuna çıplak ölümlerle yatmasın diye çocuklar. Aç gözlerle bakmasın diye çocuklar. Kardeşlik adına, havadaki kuş, denizdeki balık adına yürüdüm yıllar boyu. Dönüp bakmadım arkama. Iraktı gözlerim, çok ırak. İzin kalır mı bilmem yürüdüğüm yolda. Kalsa da silinir gider. Yalnızca bir ağıt gibi çakılır. Ardınca gelenlere gözlerim yaktığım yer. Tören adımlarıyla ölmek ne garip şey anne. Kanlı karanlık bir oyunda baş oyuncuyum, bütün gözler üstümde. Sürüyor gecenin karnında şafağa bakan oyun. Masa üstünde üşüyen bir sigara. Yanında küçücük bir cam bardak. İçinde rengi bu gecenin. Cılız titrek bir kibrit. Kağıt kalem, sandalye. Geride flu, yağlı, büküm büküm bir ip. Ve çingene kuralına uygun. Değişmez dekoru mudur idam mahkumunun. Kırılacak canmışım gibi davranıyorlar. Yüzlerinde zoraki çatılmış bir hüzün. Oysa birazdan boynumu kıracaklar. Pul pul dökülecek yaz siyasi Eylül'ün. Ben ölümü asıl az ötede titreyen çingenenin kara kıllı ellerinde gördüm. Anladım ki küllenen sigaradır. Soğuyan bir bardak çaydır benim ömrüm. Yani benim güzel annem, alaca şafağında ülkemin yıldız uçurmak varken, oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim. Ne garip duygu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Usul adımlarla yürüdüm ömrümü, karşımda kurum kurumlaşan dar ağacı.
Tarla kuşu korkmaz ki korkuluktan, ökse de olsa dört bir yanı. Birdenbire acıdı boynum. Gelecekler var birbiri ardınca genç, yakışıklı. Ne olur işçi kadınım, az yumuşak dik şu kefenin yakasını. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Çiçekleri kokmak, ırmakları akmak, yaz boyu çoban aldatanlara aldanmak, su başlarında aylak sektirmek kavalımı, sonra bir çocuğun afacan bacaklarında canavarca kayalıklarına tırmanmak isterdim. O güzel günleri görenler arasında bir soluk ben de yaşamak isterdim. Bir de Louvre Müzesi'nden seyretmek gizliden, öperken siyah yüce kondu tebessümünden, işte o an saçlarından yakalamak dolunayı, bir de 25 kilometreden görebilmek Nazım'ın gözleriyle pırıl pırıl Moskova'yı. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırıp bayramı sedef kalkmalı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra benim güzel annem, damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Künyemi okudular, suçumuz malum. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme geliyor. Yanlış mı duydum yoksa, erkenci bir horoz mu ötüyor? Keskin bir acı bilenmiş, gitgide yaklaşıyor sonum. İri sözlerim yoktu söyleyecek, usulca baktım yüzlerine. Bin yıllık iskeletleri çatırdayarak göçtü ayaklarının dibine. Korkutamadılar beni anne. Avlunun ortasında çatık bir kaş gibi duran dar ağacı, bir zaman rüzgarda saçını tarayan telli kavak değil mi? Boynumdaki kemendi bir öyle sonu bükerken o kız, sarı sıcak sevdasını düşünmedi mi? Söyle anne, o çingene bir çiçek bahçesi kadar sıcak sokağımızdan, bağıra çağıra geçen bohçacı kadını sevmedi mi çılgınca? Kurulmuş tuzaklar yok artık yolumda. İşkenceler, zindanlar, hücreler, savunmak yok mutlu tok bir yaşamı. Açlık grevlerinde beynimi bir sıçan gibi kemiren mideme karşı. Kısacası, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok, gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek gözleri yatırıp bıraklara. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla şaşkın, umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ceplerimde el yerine balyoz taşırken, korkunç bir merakla beklerken kurtuluş haberlerini ve yüreğimin ırmakları taştı taşıyacakken ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür, dağdır ki sende göçer. Ben yaprak derim, çiçek derim, çam diplerinde açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer, yine de oğlunu yitirmek kim bilir ne garip şey anne. Beni burada arama anne, kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Kırıldıysa düş evinin kapısı, bütün kırık kapıların çağrılışıyım. Kızların yanaklarında çukurlaşan, biten başlayan aşkların ortasındayım. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim. Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah. Acını süpürmek için açtığında kapını, umarım kurtuluş haberleriyle dönmüş olur, çam ve kekik kokuları içinde acı yüzlü çocuklar. O zaman nasıl indirilmişlerse şen şakrak, öylece kalkar uykudan şalterler, dişleyip tükürmeden sigaralarını, türkü tadında giyinirken işçiler. Bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını, adı başka, sesi başka, nice yaşatın, koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirirler. Başlarını koymak için yorgun dizine, sen hazır tut dizine anne, o mükemmel güne. Nevzat Çelik.